kan nggak video toh. Heeh. Oh di sini gripnya ya. Ini tampilan harapan baru obor jam sore dari Trenggalek menuju ke Banyuwangi. Ini berjajar dengan tentrem bisa cepat. Ini pakai body max, terus variasinya 2 lampu strobo, terus itu ada lampu alis, terus ditambahi 5 lampu daymaker itu, sama lampu variasi di bagian bumper bawah ada 5. Kalau yang sebelahnya itu tentrem bisa cepat. Ini liverynya pakai livery terbaru ini, sama kayak Kanjeng sama Tombowati. Kalau sasisnya pakai Nissan CB.